Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдиребиз. Халкъыбызны белгили уланы, Дружба элни имамы Качеваны Ибрагим хаджини юсюнден этилген кинону презентациясы болду. Зеленчук районда МВД-сыны ветеран советини тамадасы Батчаланы Мухат школлада джигитликни дерслерин бардырады. Учкекенде республика медресеге 10 джыл толгъанына аталып, къууанч джыйылыугъа бютеу Шимал Кавказны келечилери келдиле. Джангы джылны къууанчы — сабийлени джубанчы деп аталгъан къууанч ингир Дружба элни школунда болду. Ислам динни джолунда тюз атлап, муслиманланы аллында сирелген Къарачай-Черкес Республиканы дин идараны къадысы, Дружба элни имамы Качеваны Ибрагим хаджини юсюнден этилген кинону презентациясы болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Арабыздан замансызлай кетген халкъыбызны белгили уланы, Къарачай-Черкесияны дин идарасыны къадысы, ислам динини уммасыны саугъасына тыйыншлы болгъан Дружба элни имамы Качиланы Ибрахим хаджини юсюнден кинону презентациясына аны таныгъан-билген адамла келген эдиле. Бу ишге кесини уллу юлюшюн къошхан республикан правительствону председателини биринчи заместители Чеккуланы Хызыр, Къарачай-Черкесияны муфтийи, бютеу Шимал Кавказда муслиманланы координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи, парламентни депутатлары, алача министерстволаны, джамагъат организацияланы келечилери келген эдиле. Кинону автору Дураланы Марат, суратха алгъан да тележурналист Степаненко Антондула. Алагъа кесини джюрек ыразылыгъын билдире, КЧР-ни муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи сёлешди. Вся работа Духовного управления мусульман Карачаево-Черкесии, она была основана на том, что Ибрагим хаджи есть, и он всё это ведёт. Я ему говорил, что если что случится, ты, говорю, джаназы мой прочитаешь. Но вот пришлось нам самим читать его джаназы. Всевышний так определил. Человек, который полностью отдаёт себя, несмотря ни на что, он быстро сгорает. Качиланы Ибрахим хаджини байрым кюнледе болгъан джума намазына барып, аны ауаз бергенине тынгылар ючюн, Учкуландан, Хурзукдан, олкъа эсенг, Урупдан, республиканы эм узакъда орналгъан эллеринден келип тынгылай эдиле. Джума намазгъа джыйылгъан адамла межгитни ичине сыйынмай, намазлыкъланы арбазгъа да салыучан эдиле. Къарнашыбыз Марат, Дураланы Рашидни джашы, аллай кино салды. Къарачайны кёчгенини юсюнден да салгъан эди. Аллаху Таала кеси сууаплыгъын ёлгенлерине берсин. Миллетге, джаш адамлагъа юлгю болгъанлай, тюз джолну кёргюзтгенлей, джашагъан джашауун ётдю. Аллаху Таала кеси этген къуллугъун аллында, уллу Аллахны аллында къабыл этсин, толу этсин. Байлагъа да болуша эди, джарлылагъа да болуша эди. Байлагъа не бла болуша эди? Зекятларын алып, джарлылагъа юйле ишлеп, къайдам, ачлагъа ашарыкъ баш къурашдырып, ма былайдан ашырып, неме этип, тёгерегиндегиле джыйылып, басынып болуша эдик биз да къарыуубуздан келгеннге кёре. Мындан ары Аллаху Таала кеси буюрса, аны кёргюзтген джолу бла Аллахны аллында къуллугъубузну этип, кёп адам келе эди, кёп адам джыйыла эди. Энди Аллаху Таала кеси, Аллахны рахматы анга болсун. Ислам динни толу билирге излеп, Качиланы Ибрахим хаджини къатына келген адамланы арасында Байрамукъланы Къылычбий да болгъанды. Ма бюгюн кюнде ислам динни Черкесия, Къарачай-Черкесияда центри бар эсе, Дружбады дерчады. А диннге бек къарыусуз заманы болгъанды элде. Аллах Ибрахим хаджини юсю бла берген ма бу элге берекет. Менден башлап айтама, кёп адам бери Ибрахим хаджи ючюннге, Аллахны буйругъу бла, кёчюп джашаргъа деп келгенбиз. Энди Аллах аны бизден айырды эсе да, джандетден айырмасын. Сёз ючюннге, ма бу кинону салгъан джашлагъа, Дураланы Маратха болсун, анга сал деп неме этген муфтийге болсун, джюрек ыразылыгъыбызны барыбыз да билдиребиз биз. Ибрагим хаджини къатындан кетмей, аны айтханына эс бёлюп, миллетге муслиманчылыкъны юретиуде кесини уллу юлюшюн къошхан Катсиланы Халит хаджи ыразылыгъын билдиреди. Бек уллу сый бердиле, аланы ичинде да айырып былай эс этсек, кесини сыйы болгъан адамла сый бере билдиле. Аллах разы болсун, сау бол дейбиз. Джамагъатны атындан да, къайдам, тукъумну атындан да Темрез улу Рашидге. Не бла? Бу джумушну кёп этеди, муфтиятны джумушун, бу джаяуду деп, эки кере эки от арба алып берди. Ол да динчиге сый берген затды. Анга да Аллах разы болсун. Экинчиси, былай джаназы болгъан кюнюнде келип, дин къуллукъчуларына эсе ариу сый берип сёлеше билди одан. Ол уллу затды. Сора муфтий алай айтды. Мен къатында эдим. Бу болмаса, келип дин къуллукъчугъа былай джаназысына келген бир тамада болмагъанды, деди. Алай айтды, Аллах кеси разы болсун этгенлеге. Этелмейин, къолларындан келмегенлеге да, этерем дегенлеге да, сизге да Аллах разы болсун дейбиз. Бек уллу разылыгъыбыз, джамагъатны да, кесими да, Чеккуланы Хызыргъа Аллахдан уллу разылыкъ тилейме. Керти миллетибизде ма быллай адамланы, я Аллах, сен кёп эт деп тилейбиз. Барыгъызгъа да Аллах разы болсун дейме. Дружба элде алгъын джыллада Къобан колхозуну тамадасы Айбазланы Рамазанны болушлугъу бла кёп зат ишленнген болур эди. Бюгюнлюкде Рамазан керти дуниягъа кетгенди, джаннетли болсун. Энди аны орнуна къызы Борлакъланы Марина тутады ол ишни. Ол да миллетге болушлукъ этгенлей турады. Биз барыбыз да бек разыбыз бу кинону чыгъаргъанлагъа. Бу керти да магъанасы болгъан ишди, джаш тёлюге артыкъсыз да керек ишди. Аллай онглу адамларыбыз болгъанын джаш тёлю мындан ары билирге керекдиле. Кеслери кёрмеген, билмеген, ёсюп келе тургъан сабийле. Сёз ючюн, мен сабийликден таный эм Ибрагим хаджини. Бек онглу, бек ашхы адам эди. Аны дараджасы джетмеген бу республикада бек аз джер болур. Бюгюн-бюгече да аны юйдегиси бла да бир-бирибизни, къайдам, сыйлап, бир-бирибиз бла ушакъ этип турабыз да. Керти, аллай адамла, энди мындан ары билмейме, боллукъмулла, бу дуниягъа бек аз адам келеди да, ол аллай адамланы бири эди. Оноуу оноу, иши иш, айтханы сёзю сёз. Керти, муслиман миллетни ичинде дини да, неси да болгъан керти муслиман адам эди. Катсиланы Ибрахим хаджи ислам динни миллетибизге къайтарыуда кесини уллу юлюшюн къошханды. Аны кирсизлигин сакълай, муслиманланы арасында шохлукъну, бирикмекликни тутууда ангылатыу, юретиу ишлени бардырып тургъанды. Бюгюн да ол кёргюзген джол бла атларгъа тырмашадыла адамла. Чотсаланы Ахмат, Ажибоков Мухаммат, «Джангылыкъла». Зеленчук бла Уруп районну МВД-сыны ветеран совети озгъан кюнледе миллетибизни эмда Россияны белгили уланы генерал-полковник Магометланы Солтанны туугъан кюнюне аталып, школлада джигитлик дерслени бардырдыла. Андан бу сюжетге къарагъыз. Къыралыбызны джауладан сакълай, тёрт тюрлю къазауатны юсю бла атлап, кёп джигитликле этген уланыбыз Магометланы Солтанны туугъан кюнюне аталып, Зеленчук районда МВД-ны ветеран советини тамадасы, полицияны майору Батчаланы Мухатны башчылыгъы бла Къызыл Октябрь элни, Морхну, Даусузну, Зеленчукда тёртюнчю бла бешинчи школларында джигитликни дерслерин бардыргъанды. Аны джаш тёлюге уллу магъанасы болгъанын айтады. 20 декабрда Солтан Кёкеевич Магометовну туугъан кюнюдю. Ол себепли биз анга приуроченный школлада урок мужества этдик. Ол къуру туугъан кюнюн этмейбиз, биз аны вывод советских войск из Афганистана, потому что ол анда къазауат этгенди, ну, болгъан этгенди анда. Къайдам, День Победы, ол аллындан артына дери финский къазауатда да, Ата джурт къазауатда да, аллындан артына дери къазауатда болгъанды. Ол немеге да приурочить этип, ол кюнледе да аны хаман школлагъа барып, школлада сабийле бла тюбешип, аны юсюнден хапар айтып, неме этип, аллай, ол къуру бизни многонациональный республиканы белгили адамы тюлдю. Ол даже Россияны за пределами, аны билмеген, даже тыш къраллада билелле аны къаллай онглу адам болгъанын, кючлю адам болгъанын. Ма аны юсюнден биз хапар айтып, эсгертген этебиз. Ол юлгю болурча, ол ёсюп келген тёлюге. Зеленчук станицада бешинчи школ, Зеленчукда Даусузну средний образовательный школунда болдукъ. Немеде болдукъ, Красный Октябрьны школунда болдукъ, Мохну школунда болдукъ. Вот. Андан сора биз аны бла къалмайын, как раз 20-чы, ол туугъан кюнюне барып, ол джан берген джеринде, ол афганецле бла тюбеп, 31 августну 89-чу джыл ауушхан джеринде, алайгъа барып, къалай айтайыкъ, хаман да барыучанбыз, бу джол да барып, алайда афганецле бла бирге, алайда митинг да болду. Биз алайда ветеранла сёлешген да этдик, айтхан да этдик, неме, возложение да болду. Сёзюмю аягъында айтыргъа излейме, ма бу аллыбызда келе тургъан байрамны ветеранланы аты бла, совет ветеранны аты бла да, общественный советни аты бла да алгъышлайма. Ветеранланы да, сотрудниклени да, юйлеринден, юйдегилерин, барын да, барын да ма бу келе тургъан джыл бла алгъышлайма. Аллах тынчлыкъ, рахатлыкъ Аллах берсин. Огъур, къууанч джыл болсун. Генерал-полковник Магометланы Солтанны туугъан кюнюн Нарсанада ветеранланы совети да белгилегенди. Не ючюн десенг, Солтан бу шахарда джашап, окъуп, билим алып, аскерчиликни джолуна атланнганды. Шахарны ветеран советини члени, афган урушланы ветераны, лётчик джаш Эркенланы Хазретали бла джаш тёлю аскер башчы Магометланы Солтанны эсгере, джыйылыу этип, аны джашау джолунда, аскерчилигинден хапар айтханды. Нарсанада ол кеси окъугъан школгъа Солтанны атын атаргъа деп оноу этилгенди. Халкъыбызны быллай джигит джашыны джашау джолу ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, энди сизни рекламагъа къараргъа чакъырабыз. Андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одежда, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Действуют новогодние скидки: при покупке до 100 тысяч рублей 10%, более 100 тысяч 15. Наличный и безналичный расчёты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321Б. Телефон 8 938 030 30 50. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Мы всегда ищем настоящее. То, что делает нас собой и позволяет быть такими, как мы есть. То, из чего состоит наша жизнь и что придаёт ей ценность. Наше будущее — это ведь тоже настоящее. Только оно придаёт жизни глубину, цвет и вкус. И поэтому так важно уметь находить и ценить своё настоящее. Республикан медресеге 10 джыл толду. Аны байрам халда, мийик дараджада белгиледиле. Халкечланы Зумрат ол къууанчха къошулгъанды. Республикан медресе Шимал Кавказны ичинде эм алчыгъа саналады. Анда къуру бизни республикадан болуп къалмай, аны тышындан да кёп сабий келип, ислам динни юсю бла билим аладыла. 10 джыл мындан алгъа эски мекямны орнунда быллай аламат медресе боллукъду деселе, киши да ийнанныкъ болмаз эди. Бюгюнлюкде ол республикагъа сый келтирген, аны атын махтау бла айтдыргъан аллай дин джаны бла окъуу берген учрежденияланы бириди. Аны 10 джыллыгъына аталгъан юбилейине бютеу Шимал Кавказны дин управленияларыны тамадалары, заместительлери, дагъыда башха сыйлы къонакъла келген эдиле. Биринчи кюн ол Черкесск шахарда конференция халда бардырылды. Экинчи кюн а медресени мекямы сыйлы къонакъладан толду. Шимал Кавказны дин управлениясыны тамадасы, Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председателини биринчи заместители Чеккуланы Хызыр, къарнаш республикадан келген къонакъла байрам бла алгъышлап, саугъаларын, сыйлы грамоталарын да бердиле. Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи Мухаммад хаджини ишине тамам къыйын салгъанын эсге алып, дин управленияны сыйлы ордени бла саугъалады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Муну хайыры ма былайды деп адам айталлыкъ тюйюлдю. Мунуча хайыр берген башха джокъду джер юсюнде. Керти Аллахны аллында ма мынга джетген бир зат да джокъду. Къуран окъутуп, Къуранны азбар этип, диннге юретип, ма бу баланы, къаллай бир бала барды былайда. Ма была барысы да тюз сабийле болуп чыгъарыкъла былайдан. Была мындан ары къайры барсала да, аманлыкъ этерик тюлле. Только игилик этип турлукъла. Аллаху Таала кюч-къарыу берсин Мухаммад хаджиге. Ма была бла кюреше да этед. Ма биргесине айланнган преподавательле барысы да керти да батыр адамлалла. Мен къоркъурукъма ма быллай затны алып къолгъа этерге. Ол кишиден да къоркъмайын, ол сабийлеге да ариу айтып, тынгыламагъаннга да хыны этип, барын да тюзетип барып турады. Керти да Аллаху Таала керти болушуп, аны бла этип турады да. Мындан ары да кёп джылланы Аллах болушуп, ма былай барырча Аллах насыбын берсин. Алгъышларгъа келгенлени ичинде Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну председателини биринчи заместители Чеккуланы Хызыр республиканы тамадасы Темрезлени Борисбийни джашы Рашидни атындан алгъышлау къагъытны окъуп, грамота да берди. Бусагъатда сиз айтханлай, киносуна къарадыкъ. Медресе атылып тургъан бир совхозну бир конторасында этилгенди да, ол заманда ол оюлуп тургъан затны Аллахны кючю бла ма къарнашыбыз Мухаммад хаджи Эркенлени, аны кючю бла, аны тёгерегинде айланнган джашланы кючю бла, дагъыдасына бу районда джашагъанла болсун, тышындан адамла болсунла, ариу иги мекям этип, медресе этгенле да, медресени магъанасы бек уллуду. Ол бу къатыш заманла болгъан заманда сабийлени бири ары тартып, бири бери тартып, ала да кеслерин къайры салыргъа билмей тургъан заманда тюз джолунда динге юретген, динни керти магъанасын билдирген уллу затды, аджашып кетмезча джаш тёлю. Бюгюн 10 джыл деп джыйылгъан эсек, 100 джыл болгъаннга да миллет джыйылып, къууанчын этер насыбын Аллах берсин. Тюз тизгенни да тюз джолда юретеди да, къарнашыбызгъа Мухаммад хаджиге Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Бу иннетде, бу немеде барын насыбын Аллах берсин. Исмаил хаджи Бердиев, муфтий, Кавказны муфтийи, сау болсун, не джаны бла да болушлукъ этип, тюз тизгинде барыргъа дин бла кюрешеди да, Аллах динибиз да тюзюне болуп, джашар насыбны, къууанчда, игиликде джашар насыбны Аллах берсин. Кёп миллетле окъуйла мында, ол бары да хоншулукъда ариу джашаргъа юретелле да, ариу джашар насыбны Аллах берсин барыбызгъа да. Тюркде окъуп, окъуу-билим алгъан Мухаммад хаджи диннге берилген, адеби-намысы болгъан адамды. Аны ючюн мында сабийле тюз джолда барадыла. Атала, анала бери сабийлерин ышанып иедиле. Алхамдулиллахи Раббил аламин. Махтаула болсун Аллахха. Энди салат-салам Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллама. Сокъураннган деген зат къалай боллукъду быллай ишни юсюнде? Сокъуранама бир затха, мындан да алгъа нек башламагъан эм деп. 10 джыл болмайын, 20 джыл алгъа башланса, ма бусагъатда бюгюн 1500-ге джууукъ адам чыкъгъан эсе, 3000 боллукъ эди ол. Манга сокъуранама. Андан сора джашагъан джашауумда 22 джылны ишлейме мен ма бу дин чот бла. Имам бола, баш бола. Ма бу 22 джылны ичине ма бу затны ма былай терс этген эм, джангыдан къайтарып былай этсем деп бир затым джокъду сокъураныр. Къолумдан келгенча бу харам дегенден сакъланнганма, бу халал дегенни этип кюрешгенме. Меннге бу затны этерге болушханлагъа барысына да Аллах игилик берсин. Медресени 10 джыллыкъ юбилейине къошулгъан адамла бары да Мухаммад хаджини бу ишге, артыкъ да бек медресеге къаллай къыйынын салгъанын айтып, бюсюреу этип алгъышладыла. Медресе этерем деп, джангы башлап, чабып айланнган заман билеме Мухаммад хаджини. Энди тюзю, мен да айтхан эм, не этесе муну, эталлымыса, къайдам, бир детский сад, не бир зат этип къойсанг, тынч болмай эди. Ма муну былайда ма бюгюн кюн медресе болуп тургъанына, энди тамаданы, Рашид Борисбиевични кючю бла, муфтийни, Исмаил хаджи. Сора ма бу кече-кюн деп къарамай, Мухаммад хаджини чабып айланнганы. Энди ол меннге айтхан затын неме этмейим, айтмайым. Мен анга бир зат айтханымда, къайдам, эталлыкъ болмазса деп. Сора ол меннге бир айтханында, ол чырт тохтамазлыгъын андан ангылагъан эм. Былайда, сёз ючюн, 1500 адам намазгъа юренип чыкъгъан. Сёз ючюн, намаз этерге юреннген къой, Къуран окъургъа юренип, тюз, таза динни джаяргъа чыкъгъанла да. Ала барысы да, сёз ючюн, ма бизни къралда бу динде джангы зат чыгъарыб, терсине бурулуб, аджашмасынла, терсине кетмесинле деб, барысын да этген затла болду. Аны юсюне да 19 хафиз, бир хафиз да болмай тургъан заман болгъан. 19 хафиз деген. Мухаммад хаджини джашауу 10 джыл медресе бла байламлы болгъанды. Мында сабийле аны бек сюедиле. Не ючюн десенг, ол джаш адамланы кёлтюрген адамды. Кёлю ачыкъча келген адамлагъа да медресени эшиги ачыкъды. Аны ючюн бери кёб адамла сюйюб келедиле. Не тукъум ишни да къолгъа алса, ол деменгили толтурады. Анга шагъатлыкъ этген мийик дараджада ётген форумла, конференцияла эмда башха джыйылыула. Мында окъутхан устазла терен билимли адамладыла. Бу медресе бюгюн кюннге билимли сабийлери бла, хафизле бла да махтанырчады. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы школларында Джангы джылны къууанчын белгилейдиле, назмула айтадыла, джырла джырлайдыла. Аллай къууанч Дружба элни орта школунда да болгъанды. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джангы джылны къууанчы — сабийлени джубанчы, деб бизни халкъыбызда аллай айтыу барды. Не уллу ауруу болса да, сабийлеге быллай байрамны этдирмей, аланы кёллерин кёлтюрмей, джюреклерин къууандырмай къояргъа джарамаз деб кёлюбюзге келеди. Быйыл да коронавирус аурууну къыйынлыгъы бла сабийле бир джаякълаб этедиле аны. Хар класс кесини эшигини къатында, коридорда ёлкала салыб, юйчюкле этиб, омакъ джасагъандыла. Аланы къатларына чыгъыб, гитче класслада окъугъанла назмучукъла айтадыла, джырла джырлайдыла. Келигиз, аланы айтханларына бир тынгылайыкъ. Мен бек сюйген акъ байрамда, сен бек сюйген акъ байрамда, Джангы джыл энди джетеди. Узакъда болсам да кесим, тансыкълы кючлеген эсим сени бла ушакъ этеди. Кёк да акъды, джер да акъды, къар сууукъду, джумушакъды, къарда атынгы джазама. Сууукъ болсам бармагъы ючюн, атынгы джазгъаны ючюн эринлериме салама. Сууукъ болсам бармагъы ючюн, атынгы джазгъаны ючюн эринлериме салама. Байрамукъланы Фатима. «Буз акка». Эбзеланы Рамина, 3 «Б» класс. Джулдузла шыбырдайла, уятала акканы. Тигилиб хазыр болгъанды тону, бёркю, къапталы. Джетишгенди заманынг, ал таякъны къолунга, артмакъланы бойнунга, къууаныб бар джолунга. Хазырдыла сабийле сени аллынга чабаргъа, джангы келген джыл бла насыб, къууанч табаргъа. Гапполаны Аминат, «Къыш». 3 «Б» класс, Къобанланы Мухаммат. Къыш келеди шымалдан, халиси бек эмилик, кюмюшденди чанасы, акъ тулпарла джегилиб, къачны эте аякъсыз, Минги таудан аугъанды, энтда хапар билдире, Доммайда къар джаугъанды, джитиледен секире, ёзенлеге энеди, акъ тонуну этегин джая-джая келеди. Субайны ызычыкъ узунчукъ туугъанды чегетде. Къышда, джайда да нюр тёге, ёседи, кёгере. Къышда, джайда да нюр тёге, ёседи, кёгере. Боран аны къаргъа бёлей, белляу-белляу айтхан. Чукъла юшюмей деб, юсюн кёрпе тон бла джабхан. Чукъла юшюмей деб, юсюн кёрпе тон бла джабхан. Ма энди омакъны ызычыкъ келгенди байрамгъа. Къууандыра сабийлени ала бла ойнаргъа. Къууандыра сабийлени ала бла ойнаргъа. Ачалары Латифа. «Боран». Боран буруб, боранлаб, ёрге, энишге чабады. Джанлы къойну сюргенча, къарны сюрюб барады. Къар да борандан къоркъуб, ышыкълагъа къысылады. Ууакъ-ууакъ джыйыла, аны арты кюрт болады. Юйге къонакъ болургъа сууукъ боран сюеди. Адам эшик ачмаса, эшиклени тюеди. Чотчаланы Медина, 3-чю «В» класс. Джангы джыл. Джангы джыл келеди, джангы джыл. Айтайыкъ биз анга джангы джыр. Хош келдинг сен бизге, джангы джыл. Сен кесингсе бизге джангы джыр. Джырлайыкъ, тепсейик, кюлейик, джангы джылгъа той этип тюбейик. Сен акъса, тазаса, джангы джыл. Къууанч бла, огъур бла кел, джангы джыл. Хубийланы Самира, 3-чю «А» класс. Къыш келеди, къыш келеди шымалдан, халиси бек эм илик, кюмюшденди чанасы, акъ тулпаргъа джегилип. Къачны эте аякъсыз, неннге алдан къалады. Батчаланы Аслан, 3-чю «А» класс. Джангы джыл. Джангы джыл келеди, джангы джыл. Айтайыкъ биз анга джангы джыр. Хош келдинг сен бизге, джангы джыл. Сен кесингсе бизге джангы джыр. Джырлайыкъ, тепсейик, кюлейик, джангы джылгъа той этип тюбейик. Хубийланы Аделина, 2-чи «В» класс. Омакъ болуп, акъ болуп, игиликге джакъ болуп, унутулмаз чакъ болуп, мырлыкъгъа сакъ болуп, джетип келеди джангы джыл. Ангылыугъу хакъ болуп, халкъым алчы халкъ болуп, хаты илму хат болуп, этип джангы хорламла, джетип келеди джангы джыл. Джангы джыл да келеди, джерге нюрюн кенг чача, урунады халкъыбыз, джаш тёлюге джол ача. Школубуз да хазырды джангы джылгъа тюберге, сакълайла сохтала уллу къууанч этерге. Кёз къамата къубула бизни омакъ ёлкабыз, келтирликди саугъала бизни чомарт аккабыз. Уялмайбыз тюберге татлы хорджун аккагъа, бек къадалып окъуйбуз бешле ала саугъагъа. Ахырында уа бешинчи классны сохталары сахнагъа чыгъып, ариу тизилип, Джашеланы Диана да фортепианода согъуп, бек ариу джырладыла. Байтокъланы Амира уа назмусун айтды. Джангы джылны кечеси кёзюмде ойнай, болуп къууанч иеси, джангы джылтырай. Кёкню булут эшмеси, кёкледе таякъ, аягъына акъ несик кийгенди къая. Нюзю ёхтем къубула, дуния сагъая. Къобуз эркин согъула, макъамын джая. Кёкню булут эшмеси, кёкледе таякъ, аягъына акъ несик кийгенди къая. Джангы джылны кечеси кёзюмде ойнай, болуп къууанч иеси, акъ джолну сайлай. Кёкню булут эшмеси, кёкледе таякъ, аягъына акъ несик кийгенди къая. Ай, машалла сабийчиклеге! Бир-бирлерине эрише ана тиллеринде быллай назмула, джырла айтханлары кимни да кёлюн кёлтюрюр деп кёлюбюзге келеди. Сау болсунла устазла да, бек уллу бюсюреу табадыла атала бла аналадан. Джангы джылны къууанчына кесини уллу юлюшюн къошхан школну завучу Бижиланы Людмила алгъыш айтды. Келе тургъан Джангы джыл огъур бла келсин. Барыгъызны да алгъышлайма. Миллетиме, джамагъатыма саулукъ тилейме. Къралыма тынчлыкъ, ёсюп келген тёлю уа насыплы болсунла, къууанч эте джашасынла, терен акъыл, билимле алып, аталарын, аналарын разы этген сабийле болсунла. Огъур бла келсин Джангы джыл. Быллай ариу алгъышха биз да къошулабыз. Келир джыл да рахатлыкъны, мамырлыкъны джылы болсун. Чотчаланы Ахмат, Ашбоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Къарачай-Черкес Республикада Джангы джылны аллы бла кюнле джылыдыла. Тамбла республикада хауа кюндюз 5-ден 9 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Кечеси уа андан сууукъду, орта тергеу бла 9-10 градус, бир-бир джерледе уа 7-8 градусха дери джылынныкъды. Тау районлада эртден ачыкъ болса да, кюн ортадан ингирге булут басарыкъды. Черкесск шахарда тамбла кюн ачыкъды, 9 градус джылылыкъ. Кечеси сууукъду, 5 градус. Джолла тайгъакъ болгъаны себебли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.